Makanan penutup ini. Terus yang terakhir kita cuci cocol dulu. Kantik rasa. Belum, soalnya sedikit sih nyobain. Halo teman-teman, kita mau lanjut untuk dinner di dining room di deck 3. Oke, situ aja. Kita sedang menunggu lift gantian ya. Kembali lagi diinformasikan kepada pengguna MCI dengan stiker berwarna orange atau grup 3 ditunggu di Majalah. To people. Oke, thank you. Follow. Thank you. You're welcome. Kita dinernya pakai sistem. Jadi memang Malam. Oke, thank you. Selamat malam. Two people. Few see, yeah. Somebody's there. Who? Two people. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Terima kasih. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on Oleh pemandangan lautan. Dari kota mana, Mbak? Menemukan Selatan, ya Allah. Siapa namanya, Mbak? Lina, saya Palembang. Jauh-jauh kita ke sini ya. and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. Disambut sama writers.
sebelah mana. Tapi kalau kita tanya di sini ini berapa orang, karena memang sudah disediakan untuk seat-seatnya, ada yang untuk 4 orang, satu keluarga 2 orang. Nah kalau 2 orang itu ya di tempat kita ini duduknya di sini kalau untuk 2 orang. Pokoknya super mewah banget. Better Life with MCI. Makanan penutup ini. Terus yang terakhir kita cuci cocol dulu. Kasih rasa. Belum. Sedikit. Seafood. Jadi penutup saya. Apa? Dibakar gitu, dibakar. Enak, pokoknya enak. Makannya. Ini Rasa yang pernah ada. sticknya lembut nggak itu? Ini belum saya coba. Coba dulu. Lembut nggak? Pisaunya besar banget pisaunya. Bentar ya, saya buka dulu di dalamnya ini ada apa. Oke, ini kayaknya ini apa sih? Ini kentang, tomat. Apa? Pedas. Pedas nggak? Stick dive. Namanya stick dive. Oke teman-teman, nah, kita dulu videonya, makan dulu ini. Kalau mau ditambah banyak, Semoga tambah aja. semua kita sehat, Kalau mau pedas, lihat makanan sehat hari ini. selamat makan. Assalamualaikum. Habis guys, ini tinggal ini juga ini guys, Ingat ya, dicot. sebelum berangkat berat badan 51,60 kilo kalau nggak salah, anggaplah 52 lah ya. Pulang dari sini kita lihat berat badan nanti berapa kilo, jangan diet di situ.